Engka amalan, tingkat nilainya ini lebih asai naiya sininna pakkasiangnge. Sempajangnge, sekke'e, hajie, yaseye. Tasilla maneng sabae. Amal aga naro? Amalan apakah itu ya Rasulullah? Yaseye. Makkedai Nabitta, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah. La quwwata illa billah. Masya Allah. Kullu ni'matin minallah. Masya Allah. Al khairu kulluhu biyadillah. Masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat, wa tarfauna biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjada, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Sadaqallahul adzim. Yang kami hormati, yang kami muliakan, unsur pemerintah yang hadir pada malam hari ini. Yang kami hormati, yang kami muliakan, para sesepuh, orang tua kita, tokoh adat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda. Yang kami hormati para ibu-ibu majelis taklim se-Kecamatan Tanasitolo yang meramaikan maulid pada malam hari ini. Semoga kehadiran kita di tempat ini membawa berkah. Dan insya Allah, mudah-mudahan tennapodo assiruntuketta ye wenniwe mancajiwi assiruntuketta matu di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Barang siapa yang bersahabat di dunia, nigi-nigi to massahaba okko lino, bersahabat, berteman karena Allah, maka nanti di akhirat, okko matu esso kiamat, dia akan menolong saudaranya. Makanya carilah teman, carilah sahabat yang rajin beribadah, rajin berjamaah. Magai, itulah teman nanti di akhirat, di surga nanti. Makanya hari ini, malam hari ini, saya pribadi sangat berbahagia sekali. Aga sabana, pada malam hari ini bertambahlah lagi sahabat saya. Tattambasi sahabatku iye wenniwe. Sebelumnya kita tidak kenal. De to sisseng. Tapi malam hari ini kita bisa bertemu muka, gangkanna tattambasi sahabat kita, teman kita. Semakin banyak sahabat, semakin banyak teman, maka itulah nanti mancajiwi pembuka pintu-pintu rezeki kita. Nigi-nigi melo mega dalle'na, hendaklah menambah dan menambah, menambah terus sahabatnya dan temannya. Alhamdulillah. Mari kita mengirimkan salawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Hadirin jamaah maulid yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, idi maneng engka hadir, kita sudah menjadi umat Nabi Muhammad. Magi nato sukkuru mancaji umat Nabi Muhammad? Karena di akhirat nanti, okko matu padang mahsyar, tidak ada satu pun, tidak ada satu pun nabi, orang yang dipilih Allah, yang mampu menolongkan nanti, yang mampu memberikan syafaat uzma di hari kiamat, kecuali alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi memberikan jaminan. Najamin tu Nabitta, makkeda, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummakku muttama maneng suruga. Illa man aba, kecuali yang tidak mau. Ketika Nabi mengucapkan hadis ini, banyak sahabat yang kaget. Kenapa sahabat kaget? Engka garo pale de namelo ummata tama suruga. "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asa'ani faqad aba." Nigi-nigi tau turusika naseng Nabitta, itulah yang akan masuk surga. Barang siapa yang mendurhakaiku, nigi-nigi madorakaika, iyanatu tau de namelo tama suruga. Tabe, di mana ki hadir? Engkaniga tanra-tanranna okko watakkaleta mancajiki umma'na Nabi Muhammad? Jangan sampai nanti hari kiamat, idi'mi mengaku, "Ya Allah, saya termasuk umatnya Nabi Muhammad." Narekko makkutana Puang Allah Ta'ala, narekko muasengngi pale alemu umma'na Nabi Muhammad, mana kartunya? Tegi kartunna? Mana cirinya? Tega tanranna? Makanya malam ini tabe, tennapodo ciri umat Nabi Muhammad ini dapat kita miliki. Nasaba itu tauwe engka maneng tanra-tanrana. Pada ya, di mana pun saya berada, engka to pudangang makkeda, "De tolle teddeng idi, Pak." Makkeda ka magi, engka tanratta. Setiap manusia itu punya tanda. Itu adele'na Puang Allah Ta'ala di. Itu tasseddi tau, berapa jamaah yang hadir pada malam hari ini dari berbagai asal, itu tidak ada yang sama. Agatta de napada. Dari sekian banyak orang yang hadir pada malam hari ini, degaga pada-pada saddanna. Mirip-mirip ada. Jadi tasseddi tu tau degaga pada saddanna. Melomi pada, tapi tidak ada yang sama. Makanya narekko engka tau, ai, pasti anu iye. Mage saddanna iyero, tidak mungkin tidak. Apanya lagi? Tidak ada yang sama mukanya. Degaga tu pada-pada tappana. Mirip-mirip ada. Banyak orang kembar, hampir sama, mirip, tapi tidak sama. Yang muka seribu juga tidak sama. Hampir sama. Apalagi yang tidak sama? Tidak ada yang sama sidik jarinya. Degaga to pada jempolta tu degaga. Seluruh dunia. Accana Puang Allah Ta'ala di. Makanya setiap orang itu punya ciri khas. Engka tanranta siddi tau. Malam ini, tennapodo ciri umat Nabi Muhammad dapat kita miliki. Tanra-tanrana umatna Nabi Muhammad. Aga iyaro? Makkeda Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, surah Al-Fath ayat 29. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu. Naiya Nabi Muhammad surone Puang Allah Ta'ala dan bersama sahabatnya, bersama orang-orang di belakangnya, bersama umatnya. Nomoro seddi tanra-tanranna, asyidda'u 'alal kufar. Nomoro dua, ruhama'u bainahum. Yang ketiga, tarahum rukka'an sujada. Yang keempat, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Yang kelima, simahum fi wujuhihim min asari sujud. Aga nomoro seddi? Nomoro seddi, asyidda'u 'alal kufar. Memiliki karakter, memiliki sifat yang tegas. Jadi, ummana Nabi Muhammad ada prinsipnya. Punya prinsip. Punya karakter yang tegas. Jadi, menurut ye ayat ye, yero idi, ada saatnya itu mesti kita tegas. Aja to malemma-lemma. Iya. Magai, narekko malemmaki naita tauwe itu, biasa nacapa-capaki tauwe. Iya. Makanya seorang ibu, seorang bapak, ketika mendidik anaknya, narekko tadidi anakta, musti tegaski. Aja to malemma-lemma. Jangan dimanja-manja. Mega makkekkewe manja-manja anakta. Iya. Karena dimanja, terlalu disayang, apa yang terjadi? Mega makkekkewe sampai sarjana. Meloi pabbotting, meloi pabbene. Wih, makkunrai meloi pabbotting. Namuni senna mannasu de to. Apalagi mabbeppa. Magai, selalu dimanja. Ye. Makanya ajar agamata tu, ajar agamata ye. Setiap anak ketika berumur 7 tahun, de nawedding sionrongi liwu. Makkomoro kumaye? Makkomoro di? Narekko makkiumurunni 7 taung anatta, musti pisah kamar. Takkabborengngi kamar khusus. Jangan ki sama-sama tidur. Engkapa nana? Meloni pallakkai, tuli siruareng mopi makna. Magi wissengngi, Pak, ye? Karena saya ini biasa, Kak, ditugaskan untuk menikahkan. Maka deka magi jero, dena sipoji bottingnge. Pekko carana, Pak, naseng. Yero benena ro, indona mi naewa siulureng. Magai, dena melo massarang mana. Kenapa pisah ranjang dengan anak kita? Dena wedding silureng, itu memberikan pelajaran untuk mandiri anakta. Ipagguru mandiri. Alena paccingiwi liwurenna. Alena serringi kamaranna. Alena pakanjakiwi matoro okoro laleng kamaranna ro, supaya ada kemandirian. Ye. Jamaah yang dimuliakan Allah, dan di rumah ini, supaya idi lapong tomatoa, cara mendidik anak kita, aja lalo tamaladde sayang-sayang anakta. Ketika subuh, tega je yaseng subuh? Subuh, maleleng. Ketika subuh, jangan segan-segan membangunkan anak kita. Tapassa anakta. Mega tomatoa de namelo passa anakna, tapassa anakta. Namo terri taroni. Iya. Taro terri. Magai, supaya anakta itu punya kebiasaan. Ye, punya kebiasaan. Biasa itu, metoki narekko terri anakta. Ada dokter di dekat rumah itu, narekko loki okkoro bolana, engka anakna simata terri. Maka de magi, Dok, engka je anakta terri ro, de tamama ko. Jama-jamanna memero terri. Aja mamparengi. Engka jero anakta maddenge okko, okko agesenna. Okko addengngi buang, makkeda aja, mamparangi, taro mai buang. Taro mai buang, de magaga. Yapa ni itu napi matu maddenge-denge, nonno ko na, buang amoko. Taro mai buang. Nak guru tosi tu mapeddi e. Makko magaro bateta di anakta. Tapi Pak Budi, minta maaf ka ini. Saya selaku guru di sekolah, pura toka kepala sekolah, pengawas na mageke. Ye. Pengalaman saya mengajar, narekko engka anak-anak, magi tasengi de, idi anakta ko mai, iko de namelo podang ada. Aga tasengi? Matojo. Matojo, ya. Ko engka anak-anak matojo, okko sikolae, diteliti, diteliti, diteliti. Ah, engka pabbunganna. Rata-rata narekko engka anak-anak matojo ko sikolae, sibole nenena. Makko matogor ko mai. Magi nakkuaro, ye ku ibarasa ku indo'na, ipeddiri ku ambo'na, we, macai nenena. Aja mupeddiri eppoku, aja mubarasa eppoku, iyana mubarasa. Taddampeng, Budi. Narekko anakta yeceri ku ambo'na, aja lalo tette idi. Diam saja. Narekko indo'e maceri anakna, idi ambo aja lalo tette. Diam saja. Uppanna-uppanna engka indo, barasa anakna, naluru mette ambo'e, betta anakta. Aja tette. Apalagi narekko engka indo barasa anakna, atau ambo barasa, mette nene. Mette nene. Yewangi ku nenena, pasti betta anakta. Aja lalo tewangi. Nggih. Tarona barasa. Tarona peddiri. Aja tewangi. Magai itu membunuh karakter anak. Makko matogoro ko mai de. Dia apa nilai perdi? Akhirnya marejjiro. Makanya marejji ladde tu narekko siboleki tomatoatta engka anakta. Magai makkedai nenewe marilaleng sedding eppoe. Marilaleng gare eppona. Jamaah dimuliakan Allah, makanya prinsip di dalam mendidik anak itu mesti tegaski. Okko tu balata, okko tu balata. Selalu saya sampaikan ini. Makkeda okko tu bolae, okko tu bolae, musti engka bola, engka pamacanna okko tu. Makkomoro ko bolata di engka maneng macanna. Tasseddi masiji musti engka macanna. Tasseddi sikola musti engka macanna. Tasseddi pesantren musti engka macanna. Tahun 86, tabe, okko ka massikola. Gurutta koe, engka metto macanna. Iye. Napi moni motorona gurutta, dena gaga kedo. Magai, engka macangnge. Okko bolata, musti engka macanna ko tu. Jadi siatoroki. Okko bolaku ya, Pak, Bu. Macanna ko bolae, beneku. Magai, de ulle mancaji macangnge iya. Alena mancaji macang. Onro tauna anakku iya. Namo massemmemmi beneku tallitato. Ai, tallitani. Ku wekka tellu na matteddu, na de namelo kedo, massemmeni. Ai, tallitani. Dena. Ku de metto mukedo, manrasa ko. Nah. Alena mancaji macang. Pura kasi atoro, iko nama mancaji macang. Okko bolata, narekko de nulle indoe mancaji macang, idi ambo mancaji macang. Wettuku iya manenni amboku mancaji macang. Iya amboku iya meto-metoki. Metoki. Namo tudammi, engka tudang amboku kuro metoki kedo. Metoki kedo. Naiyakia, aja lalo nengka bola, aja lalo nengka bola, ambo mancaji macang, indo mancaji macang toi, maccie toi nenena mancaji macang. De nulle monro bola anakta. Narekko tame bolata maddi bola, mattappa macang maneng inita. Akhirnya anakta mate mantanna. Tidak bisa berbuat apa-apa. Tidak bisa berkembang anakta. Namo melo engka melo napau, de namelo paui. Magai, metoi pudangi. Itu si narekko degaga mancaji macang, tidak ada kewibawaan di dalam rumah. Anakta messu na messu bawami. Engka-engka bawami. Makkelo-elo mi aga-aga menna pegau. Magai, degaga ne tau. Ye ku engka masiji, Masjid Darussalam kita ini, degaga tau ne tau. Ya agi-agi napegau anak-anak e. De to gane tau. Musti engka kutu ye tauri. Ada orang yang berwibawa di situ. Di sekolah juga seperti itu. Ye. Di pesantren juga seperti itu. Jamaah dimuliakan Allah. Narekko engka anakta massikola, na makkeda anakta, "Lao poji koro sikolero." Makkeda, "Magi poji sikolena?" Makkeda, "Agi-agi melo pegau." Ai, sikola ja itu. Sikola ja. Lao poji ko sikolero magai. Disiplin semua. Ada aturan ketat. Patama anakta massikola kutu. Makanya itu sikola. Ada kedisiplinan. Makanya tentara yang dilatih itu luar biasa. Ye, taat kepada komandannya. Namo tangnga benni, mattelepon komandanna, langsung siap. Siap komandan, siap. Magai, meto ku punggawana. Biasa mengka anakta makkoro isuro. Nak, melo kaje makkoro. Siap mama, siap. Wah. Yapa anakta biasa kada ajolo. Cinampe pi. Manontong ayolo. Ma-HP ka yolo. Matu pi. Kenapa seperti itu? Karena kita tidak menanamkan kedisiplinan terhadap, tidak ada prinsip kita. Makanya ciri umat Nabi Muhammad memiliki prinsip. Asyiddau alal kufar. Sangat tegas, keras terhadap orang kafir. Ada ketegasan itu. Jamaah dimuliakan Allah, narekko engka prinsip seperti itu, prinsip, maka di dalam kehidupan kita itu pasti makanja jokkana. Yang kedua, ciri umat Nabi Muhammad, ruhamau bainahum. Siame-ame pada-padanna to mateppe. Siame-ame mabbali bola. Siame-ame mabbali galung, mabbali dare, mabbali balu. Sipoji padanna jamaah. Ye. Siame-ame maneng. Makanja irita. Ye. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi ciri umat Nabi Muhammad itu selalu ingin agar hubungannya bagus. Ye. Makanya salah satu engka pura patasselengi sahabat e. Engkero adanna Nabitta makkeda, "Meloko ga lo berittaiang engka amalan, engka ipegau, tingkat nilainya ini lebbi asai naiya sininna pakkasiwiangnge. Sempajangnge, sekke'e, hajie, mammusu persambele. Yase iye. Tassileng maneng sahabae. Amal aga naro? Amalan apakah itu ya Rasulullah? Yase iye. Makkedai Nabitta, iyanaritu ipakanjakiwi hubunganna to pura sibacci. Engka to sibombe, napakanjaki hubunganna, napasiame paimeng. Dia yang mediatasi itu, gangkana si makanja paimeng. Itulah amalan luar biasa. Iyana tu amala luar biasa itu. Karena yang biasa terjadi, sipoji tauwe meloki magai. Meloki passarangi. Manyameng pappeneddinna narekko sibacci-bacci tauwe. Orang yang seperti tadi ini, dia mendapatkan predikat ini. Yase'na sininna pakkasiwiangnge. Makanya tabe, menjelang pilkada. Tapakanjaki lalo ye. Tajagai lalo assiame-ameketta. Tajagai lalo assipoji-pojingetta. Jangan sampai gara-gara beda pilihan, idi'na sipekka-pekka. Gara-gara beda pilihan, biasaki narekko massanggara bali bolata, tapabeda pilihan, ai, de'ni gagai. Teddengngi sanggarae. Biasaki siwada-wada bali bolata, gara-gara beda pilihan, de'na nasimettereng. Siammekko-mekkorenni. Idi'na to rugi ladde. Idi'na rugi ladde. Magi na to rugi? Engka haddese rampe ye. Makkeda nigi-nigi tau engka baccinna ku lino ye. Engka baccinna, engka bombena. Naluru mate, mate. De'pa nasiaba na mate. Aga naseng Nabitta? La yadkhulul jannah. De'gaga onronna ri suruga. Bu, melo muki tama suruga? De'to ro gaga bombeta? De'to gaga? Tabe bapak-bapak e. Narekko meloki matinro kuwenniwi. Narekko meloki matinro kuwenni. Aja lalo na to matinro kecuali majjama-jamaki lo beneta. Biasa muki majjama-jama ro beneta nappa matinro. Engka to pura tanda makkeda, biasa muki majjama-jama beneta nappa matinro. Se, yesena majjama-jama e, Pak. Yase pia. Maksud saya adalah, sebelum kita tidur, siaddampe-dampengi yolo orang terdekat kita. Orang terdekat kita. Jangan sampai matinroki, de namakanja, de namakanja hubungatta ye. Jangan sampai ketika kita tidur, itulah tidur kita yang terakhir. Yenaro tinro paccappuretta. Makanya sebelum kita tidur, taddampengeng manengngi sininna tauwe. Aja nacakkaledde matatta, aja nato matinro kecuali maafkan semua orang. Nigi-nigi tau engka baccinna koe, ilna tinna ye, nappa matinro, yenatu namega to malasa. Mega to malasa tu. Bukan malasa, maccio fisitta malasa. Magai, engka dendam di dalam hatinya. Napagguruki Nabitta ye, aja lalo gaga tampu-tampu ati padanna tau. Nigi-nigi engka tampu-tampu ati padanna tau, mancaji lasa itu. Jaji aja moto sappa makkeda magi jero, iya cedde-cedde malasa sika. Cedde-cedde mapeddi si lukku, cedde-cedde mapeddi si uttuku, cedde-cedde mapeddi si. Magi nakoro? Engka bibit-bibit penyakit tataro ku watakkaleta. Sebelum kita tidur, tabbia maneng iro. Jangan ada dendam di dalam hati kita sebelum kita tidur. Bu, bisa moro taddampengeng maneng te nampaki matinro? Taddampengeng maneng tau. Baru kita tidur. Agi baca? Iyana ribaca. Meloki pabbasarai, pabbasarai. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Eh Puang, addampengeng manengngi selleng orane, selleng makkunrai, tomateppo orane, tomateppo makkunrai. Tuo togi mate, addampengeng manengngi Puang. Addampengeng maneng. Magi naddampengeng? Marennu ladde Puang Allah Ta'ala mitaki. Ye. Marennu ladde Puang Allah Ta'ala mitaki ketika ada hambanya memaafkan semua orang. Aga sabana? Naposipai sipa'na Puang Allah Ta'ala. Itu Puang Allah Ta'ala. Namo maga dorakana atanna, Benneng engka tau, egana dosana, penno tanae, penno langie, singega busana tasie, singega kessie, bilangenna onro egana dosana. Neka narekko mangolo ku Puang Allah Ta'ala, melo addampengi ku Puang Allah Ta'ala, naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Makanya tabe di mana ki hadir, narekko engka salana tauwe, maafkan, addampengen. Narekko meloki mancaji ciri umat Nabi Muhammad, selalu memaafkan orang. Tolemo kira-kira di? Tolemo kira-kira Bapak ye? Pak di bola ye? Ciri umat Nabi Muhammad selalu memaafkan semua orang. Taddampengi tauwe. Termasuk anakta. Anakta, taddampengi. Siapa tahu engka dosana anakta ku idi. Maafkan sebelum tidur. Taddampengi. Dosana lakketta, dosana bali bolata, bali galutta, bali daretta, bali baluta. Maafkan sebelum kita tidur. Aga je biasa solangiwi assisumpungetta? Aga biasa solangiwi? Naiya biasa solangi tauwe, iyanaritu ketika ada kata-kata yang keluar dari mulut kita. Engka werekkada tassikke tauwe, narekko yengkalinge. Ye, narekko nelle-kelleki tauwe, nelle-kelleki tauwe. Memberikan label-label, memberikan titel-titel yang tidak baik. Makanya di dalam Al-Quran itu, naparengerangki Puang Allah Ta'ala. La yashar qaumun, aja lalo gaga siddi tau melle-kellei tauwe. Asa ayyakuna khairan. Wedding jaji yang diolo-olo itu, itu lebih bagus dari kita. Ye, aja. Setiap menemukan sesuatu yang jelek, aja nelle-kelle. Wedding jaji lebih makanja na idi. Ye. Apalagi ketika menyebut yang namanya gibah. Ye. Lepoi jana tauwe. Engka gaje to degaga jana? Engka to degaga jana? Engka mana jana tauwe? Engka mana jata? Engka mana acaccatta ye? Tidak ada orang yang sempurna. Makanya mapparengerangi Puang Allah Ta'ala. Aja lalo gaga siddi tau paui jana podoranena. Paui jana silessurenna. Nigi-nigi to paui jana silessurenna, paui jana sappisanna, paui jana, dan seterusnya, dan seterusnya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Padai narekko yanre mamata silessuretta. Padai narekko yanre bakkena silessuretta. Makanya menjelang pilkada ini tabe, biasa tuh selalu mengandalkan pilihannya, napauni jana lawanna, hati-hati ki ye. Hati-hati. Iya. Jangan sampai gara-gara pilkada ini nasakkarangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai umatnya yang menghilangkan ciri umat Nabi Muhammad. Aga pi biasa solangi silessuretta? Aga biasa? Ketika meminjam sesuatu. Ye mega solangi. Salah satu yang banyak pasibacci tau makkakkuewe, iyanaritu ketika pinjam meminjam. Sipinrengi tauwe. Biasa ki minreng? Biasa ki? Itu bae tau biasa narekko minrengi mecawa-cawa. Dipoles-poles dengan senyum. Sisenna matu narapi makkamaja, na de gaga duina magani. Mattamussani. Kiruni tappana. Taddettoni. Itelepongiwi, de nakkai. Tasselle nomoro'na. Kenapa seperti itu? Inilah yang banyak memutuskan silaturahmi ini. Makanya tabe di mana yang hadir. Di dalam Al-Quran, ayat yang terpanjang di dalam Al-Quran bukan tentang salat. Ayat yang terpanjang di dalam Al-Quran bukan tentang puasa. Ayat yang terpanjang di dalam Al-Quran bukan tentang haji. Aga pale? Tentang utang piutang. Assipinrengengnge. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Ya ayyuhalladzina amanu. Eh, sininna to mateppe'e. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. Setiap pinjam meminjam tulis. Oke. Magi nioki? Iye timutta iye, biasa mabbelle. Biasa massakka. Makanya narekko tasipinreng oki, kutansi, tanda tangan. Ada yang menyaksikan. Mega to makkekkewe, sipoji riolo, sipoji riolo, sipoji ladde. Naekia, aga pale pasibacciwi? Gara-gara minreng. Makanya jangan biasakan meminjam. Meloka makkutana idi maneng hadire. Yero idi engka hadire, engka maneng inretta? Engka maneng inretta? Engka ga to degaga inrenna koe? Panamu engka tinreng koe. Tabe. Ada rumus ketika meminjam sesuatu, meloki lomo-lomoiang palisui, engka ipegau, manniaki okko Puang Allah Ta'ala. Narekko manniaki melo palisu, Allah akan memberikan kemudahan itu. Tapi narekko pale situasi dan kondisi, ternyata we, najinna je inrengnge. Disseng aga namelo pegau. Apalagi sekarang ini yang namanya pinjol-pinjol, pinjam online. Mega to makkekkewe gara-gara pinjam online, dena kasi nulle palisui. Cappu bolae. Semua yang namanya sertifikat, semuanya digadaikan. Magai gara-gara pinjol. Pinjam online. Ye. Mega to manrasa-rasa makkekkewe. Makanya tabe di maneng ki hadir. Engka siddi sahaba'na Nabitta. Okko masiji, suduna masiji monro tudang. Purani massempajang subuh tauwe, monro mopi tudang-tudang. Lisu maneng tolo makkareso, monro mopi alena. Messu Nabitta, "Ya sahabatku, wasengngi je makkareso maneng tauwe makkekke wettunna na?" Kada, "Ya Rasulullah, masirika lisu. Masirika naita tau." "Magi memangngi?" "Ya Rasulullah, engka je kasi inrekku e. Mega ladde inrekku. De ulle mpajai." Makkeda Nabitta, "Meloko ga upagguruang baca-baca? Sarekkoammengngi nammaseja leppa inremmu." "We ya Rasulullah, iyanatu melo waggurui." Iyanatu melo waggurui, tapudana isuro Puang Allah Ta'ala. Sehingga sahabat ini diajarkanlah baca-baca ini, doa ini, nabaca alhamdulillah. Satu bulan kemudian, engka makkeda satu minggu kemudian, mecawa-cawani. Magai? Leppe'ni inrenna. Makanya tabe, idi maneng ki hadire, saya pribadi juga selalu baca ini. Ye, lo baca, setiap pagi saya baca. Ye, sarekkoammengngi kita terbebas dari utang piutang. Degaga inretta. Ye. Aga iyaro ibaca, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani wa a'udzubika minal ajzi wal kasali wa a'udzubika minal bukhli wal jubni wa a'udzubika min galabatid daini wa qahri rijal." Malampe-lampe di. Sahabat ini membaca doa ini. Apa yang terjadi? Dengan keberkahan ini, gangkanna, alhamdulillah, iwerengi alomo-lomoang untuk membayarkan utang-utangnya. Tabe, narekko engka ko lino ye, okko lino ye, sampai kematiannya, lettu mate, nangka mopa inrenna, iyanatu bahaya ladde itu. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka sahabana meloni sempajangi, engkani ujue lenne. Gilingi Nabitta, "Wahai sahabat, iye sahabatta iye meloi sempajangi, de to garo gaga inrenna." Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, engka inrenna dinarani." 2 dinar. Dua suku-suku laweng. Makkeda Nabitta, "Kalau begitu, idi nassempajangiwi. De umelo sempajangi ya." Engka sahabat mette. "Ya Rasulullah, iyaro 2 dinar iyapa tanggulangiwi, iyapa mpajarengngi." Makkeda Nabitta, "Kalau begitu, mari kita sama-sama salatkan." Nasaba engkana tanggungiwi. Jaji Nabitta sendiri, de namelo sempajangi tau narekko engka inrenna. Maka tasedding, begitu pentingnya di padang mahsyar matu, narekko engka tau inrenna, degaga warisinna mpajarengngi, okko matu padang mahsyar, mappasilolongi matu koro. De apa nagaga dui. Agatta pale akkamajareng? Sempajatta, berejamatta, hajjitta, umrata, puasata, sadakata, iye manenna ri akkamajareng maturo. Magi, engka inretta ko lino, de iwajai na to mate. Jamaah yang dimuliakan Allah, aja lalo tacapa-capai. Jangan menganggap enteng ini. Jangan sampai di dunia ini kita nikmati uangnya orang. Ternyata di akhirat napanrasa-rasaki matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, ciri umat Nabi Muhammad. Tarahum rukka'an sujada. Ciri umat Nabi Muhammad, passempajang. Bu, massempajang moki ga? Alhamdulillah. Ye. Yello mani ri Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi napannennungengngi sempajatta. Napannennungi Puang Allah Ta'ala berejamatta. Okko masijitta, Pak Bu. Tidak sembarang orang masuk di masjid. Dena sembarang tau tama ko masiji, magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Inna buyuti fil ardil masajid." Majeppu bolaku ko lebo'na tanae naseng Puang Allah Ta'ala. Sininna masiji. Semua masjid, kata Allah, itulah rumahku. Siapa yang masuk di masjid, itulah tamuku. Jadi di mana itu pole na manengki Puang Allah Ta'ala. Tabe, aja kammana engka tau mate, yemeni natama ko masiji, melo meni isempajangi. Dan saya sudah temukan seperti itu, Pak. Yemeni natama masiji, melo meni isempajangi. Dena gaga pada cilakatta. Makanya, narekko sideppe bolata, bertetangga dengan masjid, dena gaga pada rogi, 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 rogitta. Narekko dena to mabberejama okko masijie. Karena masjid itu akan menjadi saksi nanti hari kiamat. Masjitta Darussalam ini, itu akan menjadi saksi nanti hari kiamat. Siapa yang pernah datang ke masjid ini, sujud ke masjid, itu akan menjadi saksi nanti hari kiamat. Tabe, sinna tu tehele, tatodangi, karpet yang kita duduki ini, itu akan menjadi saksi nanti hari kiamat. Aga dalelena ero? Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Naseng Puang Allah Ta'ala. Pada hari itu didatangkan semua yang sudah kita tempati ini akan bicara nanti di hadapan Allah menjadi saksi. Makanya narekko to massempajang tu, makanya narekko mega masiji onro mabberejama. Pura siki massempajang okkoe, okko siki ro matu e. Jangan hanya satu masjid. Makanya ketika kita sampai di Tanah Haram, Masjidil Haram, makanya tu narekko tamaki ko masiji, mega yonro massempajang. Mega tele pura yonro massempajang okkoro. Yo accanneri ku lalaro yonro massempajang. Kita tawaf di situ, magai akan menjadi saksi nanti hari kiamat. Jamaah yang dimuliakan Allah. Tinggal bagaimana anak-anak kita juga, anak-anakta. Kita di sini banyak generasi. Saya pribadi, narekko mega anak muda, ai marennuka. Mega anak-anak marennuka. Magai. Itulah yang akan menjadi nanti generasi kita yang akan datang. Nih, tadidi iro. Tadidi massempajang anakta. Biasakan anak kita. Nulle massempajang ni amboe, massempajang indoe, tapi anakta, siapa tahu anakta de nassempajang. Jamaah dimuliakan Allah. Yang keempat, ciri umat Nabi Muhammad, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Ciri umat Nabi Muhammad adalah semuanya mencari rezeki. Passappa dalle maneng. Mallaku-laku maneng massappa dalle. Punya pekerjaan. Ada profesinya. Tabe, jadi kumaya kamu nomo jamaah to? Saya tidak setuju kalau ada laki-laki ditanya, "Pak, apa pekerjaanta?" Makkeda PNS. Pekerjaannya istrita? Makkeda tidak ada. Weh, naseng degaga jamana benena? Bu, setuju ki kira-kira? Iko makkedaki, "Apa pekerjaanta?" Kada tidak ada. Weh, manakah tidak ada pekerjaanta? Idi na ibu-ibu iye tabe. Yasepi jamatta na iya bapak-bapak e. Yasepi jamatta. Mappammula yolona subuh. Subuh, pura subuh, ele, sampai duhur, lettu makkekkue, egana kasi jamanna makkunrai. Ye, okko dapurengnge, okko bujungnge, okko kasoroe, okko kamarae, egana jamanna beneta. Aja lalo gaga orani pudangi to makkeda de gaga jamanna beneku. Apa pekerjaannya istrita? Tidak ada. We, nasengi bawa jama RC PNS. Idi ibu e luar biasa jamatta. Saya pribadi, Pak, menghargai sekali itu. Jama-jamanna makkunrai. Ye, jama-jamatta idi. Depa gaga mulle. De gaga mulle pada. Ye, de gaga pada jaman. Makanya istri itu, ye makkunrai, derajatnya itu, derajatnya tiga tingkat dibandingkan laki-laki. Tellu tingkat kelas di atasnya itu dibandingkan laki-laki. Ye. Makanya tabe, idi tu makkunrai, Pak, Bu, itarima doatta. Itarima doatta. Makanya saya wasiatkan ini, sebelum jokka massikola anakta, aja lalo nalo massikola anakta, sebelum berangkat, tariwa-riwa yolo. Bu, biasa moro tariwa-riwa anakta nappa lo massikola? Biasa mo? Ah, assaga je baja? Baja sebelum berangkat, anakta ro madenni ro, ya masih SD, aja nalo massikola tariwa-riwa yolo. Pangkuatta. Aga melo pegau? Aja nalo massikola sebelum kita doakan. Magi itarima doatta. Ye. Aga lo doangi? Tekalinga doanna. Ri wettunna riwa-riwa, taseppungi. Taseppungi docili taunna. Agi baca-baca. Allahumma ja'al minalladzina yastami'una. Tateppe sanna anakta. Niga sanna anakta? Niga sanna anakta? Rahman, Allahumma ja'al minalladzina yastami'una qaula Rahman. Allahumma ja'al Rahman minalladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Iyaro tabacangi anakta. Nappa taseppu docilina. Allahumma ja'al, tateppu asenna anakta, minalladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Taseppungi ro. Iya. Docili abiona, Allahumma ja'al, tateppu asenna, minalladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Bekka tellu tabaca. Pura iyaro, pura tello doangi, takotini kantotta. Aga talengi? Alengi dui. Alengi dui nalo massikola. Jadi istilah saya 2D sebelum ke sekolah. Doa, dui. Jangan dui tidak ada doanya. Jangan doa tidak ada duinya. Doa, dui ke sekolah. Magai Pak Bu, idi ibu itarima doatta. Itarima doatta. De wakkada idi de itarima doatta uranewe. Lebbi matarengi pello doangenna. Makanya aja lalo tello doang anatta maja. Aja. Taddampengengngi, taddampengeng laddoka. Engka bola, Pak, ujokkai. Pas tudang okkoro kaderana, tappa engka anakna lari-lari. Matteru tudang okko sideppena indo'na. Nappa napudangnga. Makkeda, "Pak, iyere kasi anakku iye, we, manu." Makkedaka, "Maga seng?" "We, betta ladde." Bu, upudangngi ro makkudero, aja lalo tapau wekka dua. Langsung ampareng. Aja lalo tapau wekka dua itu. Aja lalo tapudangngi anakta betta. Magai, wekka 40 mo tapaui itu anakta betta, betta, betta. Wekka 40 tapau, marejjini salama anakta. Marejjingi salama. Magai, nigi-nigi tapaui wekka 40 makkoro, marejjingi tu anakta tu. Makanya aja lalo, namo maga bettanna anakta, tapudangngi anakta, anak kanja, anak cantik, anak agapi, anak kanja, anak cantik, anak magaretta, anak macca, anak saleh, anak saleha, magai, mancajiwi parello doang. Namo maga bettana, namo maga ja sipana, akkadaki anak macca, anak kanja, anak kanjaku e, anak sayangku e. Tapudangngi anakta makkoro. Ye, tapudangngi anakta. Yapo na idi, pada wita narekko nala kebanggaan ero di. We, pa, manu je ye, manu kasi anak betta. Wih, pada ku nala kebanggaan ero anakna, anak bettana. De nawedding po makkoro. Makanya anak yang bagus namanya, makanja asenna, itu mancaji parello doang. Mattarima kasih laddeka ya ko ambo'ku ya. Mattarima kasih laddeka ko indo'ku ya. Magai, nalengnga aseng yang terbaik. Wettukku massikola, Pak, koe, tahun 86, Guru Tagani, Guru Tagani yang dari Sumatera. Wettunna nateppu asekku, mamenya elo. Kadeka gurutta, "Weddingga uselle asekku itu?" Makanja ladde asemmu, Nak. Iyena tu asemmu tu aseng Nabi. Nama lain dari Nabi Muhammad, iyena tu asemmu, Nak. Ye. Mustafa, orang terpilih. Orang pilihan. Weh, luar biasa. Iyaro Guru Tagani riolo, narekko masala-sala asenna nasellei. Sininna ro asekkoro, asenna ro sahabakkoro, ye engke asenna makalalle-kalallengnge, naselle maneng asenna. Kecuali nama saya de nasellei. Magai, makanjani, Nak. Makanja laddeni asemmu ye. Ye. Jamaah dimuliakan Allah, makanya ketika memberikan nama anak kita, tapakanjaki lalo asenna. Dan jangan disingkat-singkat. Engka si makanja asenna anakna, tapi nasingkat si. Rahman asenna, narekko nolli, "Man. Oh, Man." Aga bettuanna ma? Akkadaki Rahman. Supaya makanjai. Asenna anakna Soleha, akkadaki La. Oh, La. Manakka yolli anakta La? Akkadaki Soleha. Palengkakiwi. Ibrahim asenna anakna. Bim. Oh, Bim. Akkadaki Ibrahim. Aja tasingkai. To Nabi ta makkekke nau to mabbere salam massingka to. Assalamualaikum, salam. Awe, pakanjaki wasa. Akkadaki waalaikumsalam. Ayo kade. Assalamualaikum, salam. Makkoro wita te massingka-singka mana mani. Jamaah dimuliakan Allah, terakhir. Terakhir. Ciri umat Nabi Muhammad, simahum fi wujuhim min asari sujud. Naiya tanda-tanda umat Nabi Muhammad adalah macakka maneng tapana. Semua muka umat Nabi Muhammad, semuanya bercahaya. Mattappa maneng. Simahum fi wujuh. Nassabari bati sujudna naseng Puang Allah Ta'ala. Magi na macakka tapana umat Nabi Muhammad, bati sujudna. Makanya semakin banyak sujud kita, pena mega sujudta, insya Allah akan bercahaya muka kita. Tabe Pak Bu, di hari kiamat nanti di padang mahsyar, engka tau pada tappana bintangnge. Engka to pada tappana ulengnge, engka to pada tappana mata essoe. Niga to pada tappana bintangnge? wittangi okkoro langiro. Nigi-nigi tau nengkalinga pabbangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nengkalinga pabbangnge, laoni masija majjenne. Nalo massempajang. Majjenne. Nengkalinga pabbangnge, lo majjenne. Insya Allah nanti hari kiamat itu, pada tapana bintangnge tapana. Yang kedua, nigi-nigi tau engka tau pada tappana ulengnge, narekko engka tau engka memeng najenne'na naba pabbangnge. Sebelum dikumandangkan azan, engka mattajeng sudah wudu, lengkap dengan wudunya. Tappana matu ro, pada tappana ulengnge. Yang ketiga, nigi-nigi tau engka memenni ku masiji tudang naba pabbangnge, pada tappana kasyamsi, pada tappana matanna esso matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tabe, meloka makkutana ye. Yero idi makkekkewe, tegani monro koro? Tegaki monro koro? Bangngi pabbangnge, loki majjenne, pada tappata bintangnge. Engka memeng najenne tanaba pabbangnge, pada tappata ulengnge. Engka memenni ku masiji tudang, naba pabbangnge, pada tappata mata essoe. Tegaki monro koro? Degaga. Awe, we, we, we. Insya Allah tabe. Kalau kita sudah berada di kelas satu, taggangkaullengi menre kelas dua. Kada iya, ku bani pabbangnge lona majjenne, taggangkaullengi menre kelas dua. Magai, okkoni engka memeng najennena naba pabbangnge. Sudah di kelas dua, taggangkaullengiwi menre kelas tiga, terutama tomatoakku macocona umuru'na. Yang sudah pensiun lah, yang kepala-kepala enam. Okkoki nomoro tellu monro. Engka memenni ku masiji tudang naba pabbangnge. Magai, tabe, yang sudah pensiun kepala enam, dena tu gaga tatajeng. Dena gaga tatajeng. Bahasaku iyae utajeng mopi oleh kematoa. Nasaba malolo mopa. Ya pone di kepala enam, kepala tujuh, dena gaga tatajeng kecuali amatengeng mani. Amatengeng mani monrinna. Makanya ketika Allah memberikan kesehatan, engka mopa ajjappa-jappa narengngi Puang Allah Ta'ala, pergunakan kesempatan itu untuk mendapatkan simahum fi wujuhim min asari sujud. Mattappa tappata pada matanna essoe nanti hari kiamat, insyaallah. Jamaah mulia yang dimuliakan Allah, masih banyak yang saya sampaikan, namun waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan apa yang sampaikan pada malam hari ini ada berkahnya buat kita semua. Mari kita tutup dengan membaca doa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman mubarakan aminin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat yang kami hormati, itulah tadi hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga ada berkah dan manfaatnya bagi kita semua. Semoga segala doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga setiap urusan dunia dan akhirat kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Hadirin yang berbahagia, acara selanjutnya istirahat. Dengan berakhirnya acara istirahat nanti, maka berakhir pulalah seluruh rangkaian acara pada malam hari ini. Dan marilah kita bersama-sama menutup acara ini dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.